Salutan Spectro, niestas la lenuloi, miestas libero! Miestas fratulino! Cani daras, ni ludis multe inter la filmetoin. Do ni rigardu. Por praktiki. Yes, ni havas tri... Aroi. Aroi. Cartaro. Mia play shatata, estas la lama shamana. Estas shamano. Shamano. Kai, mi havas la lumbronanto, paladino. Kai. Mira, mi havas tien estas vorto. Oh, eble. Sancta cavaliero. Sancta cavaliero. Kai, la chasisto malfelice, char ci cartaro ne estas tre bona. Set. Tio. Ni ludu. Kai, ni havas unu amico. Yes. Vi havas. Ci estas retulino. Saluton! Do, Kiam mi povas rigardi vin? Mi venkis multe sen malvenkado de danks al bonŝanco. Do, mi estas dek ok, kaj mi verŝajne malsukcesos. Do, ni ludu! Okej, ni atendas. Yes. Do vi ludos kontraŭ iu sur la reto. Vere, vere. Bonulo. Inde mal bonulo. Yes. Okay, do. Kia carto. Ci tiu costas tro multa. Mi shatas ci carto. Do. Mi besonas mal pli costai cartoi. Estes mal bona por a comenzo. Vere. Eble vi atingos. Ne? Ne. Ĉi tio estas malbona. Kiel vi nomigus ĉi klason, Betulino? Ne la ŝamano. Mort-ŝamano? Mort-ŝamano? Aŭ mort-sorĉisto? Eble. Oh, bona karto. Ankoraŭ nenion. Uncle Al. Okay. Vi komencos malfrue. Yes. Ooh, mi povas ludi. Kun la... Ejo. Okay. Kion vi faros? Vi havas... Tri da... Magio. Mi devas fari ĉi tion. La... Tuskar totemo. Yes. Ooh, totema. Interesa. Du... magiaen totemoi. Do, ci totemo faros pli da damago kun miaen... Sorchoin. Sed mi ne havas sorchoin, kiu faras damagon. Oh, vi pravas. Oh, mia visaggio. Mia visaggio. Kvar ni ludos ci karton. Oh, vi havas du totemoin. Vere. Ĉu vi volas paroli pri la vorto de la tago, Libero? Jes, kio ĝi estas? Ĝi estas totemo. Totemo? Kio estas totemo? Ĉu ĝi estas ĉi tio? Jes, ĝi estas... en la ludo ĝi estas speco de karto. Kiu apartenas... al... ŝamano. Jes. Apartenas. Alpartenas. Alpartenas. Uuu. Do, Queen. Kion mi povas fari kun Queen? Mi povas fari ĉi tion. Oh, bien, magio estas Queen. Mi miris kun kion. Adiaŭ! Mi rolis. Ho. Adiaŭ! Kaj totemo. Bona? Mi havis kimindajn totemojn. Sed mi ne fartas bone en ĉi ludo. Interesa. Kiun ĉi tio faros? Ĉi portos demono al la mano. El la kartaro. El la mano sur la mapo. Mapo. Ses. Ses. Kiun vi faros, Libero? Mi faros ĉi tion. Interesa. Ha.
production. Oni vi ranigis lin. Yes. Do li ne povas voki demonon. Machino. Do nun mi havas sep. Do mi ludos ĉi tion. Ok. Totemo. Totemo. Kai. U tri. Au kvar. Ĉi tio. Potenza. Kion vi povas ludi? Vi havas multajn da... Mortsorĉisto. Da... Kio estas la vorto? Mi forgesas. Totemo? Ne. No. Por ĉiuj de la uloj. Ĝi estis vorto de la tago, mi pensas. Totemo. Kiam da magio? Vi havas, mi ne komprenas. Aha, bono por mi. Do ok. Sep. Ok. Ĉi tion. Oh, bona. Kai. Ĉi tio. Estas bona. Ĉu? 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 Vi havas du totemojn? Du. Yes, mi faros. Kai vi. Adiaŭ. Kai vi. Saluton. Saluton. Yeah. Ne gravas. Okay. Okay. Aspektas bona por mi nun, sed li verŝajne venkos, aŭ ŝi. Do. Ĉi tio la ago faras min ataki ĉi karton. Vi devas elekti karton kiu havas la ŝildo. Yes. Kiu vi atakos? Oh, mi esperis ke mi atakos ĉi. Okay, do mi ludos ĉi. Okay. Chas dingo. Chas dingo. Kaj ĉi tion. Ho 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 ho. Do mi povas fari ĉi tion. Unu. Bona. Ne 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 ne. Vi povas uzi la totemo. Ah, dankon, ratulino. Ne dankinde. Kaj ĉi tion mi pensas? Se vi volas. Kaj ĉi tio. Kaj mi vokos totemon. Vi estas timinda. Kaj mi faros ĉi tion por resanigi. Vi povis fari ĝin? Yes. Mojosa. Ah, venko! Oh, vi venkis! Venko! Mi ne povas kompreni! Ho, dio! Ho! Gratulojn! Dankon! Do, ĉu vi volas halti? Inter la ludoj? Ni povas paroleti, mi pensas. Do, paroleti. En ĉi kartaro, mi kreis kartojn. En ĉi ludo, oni povas atingi kartojn se vi aĉetas per verajn spezojn aŭ per oro kiu oni povas perlabori laŭ agojn. Sed ni ne volas elĉerpi monojn sur ĉi tiu ludo. Do mi kreis kartojn kun polvo. Rigardu. Polvo de kio? Magia polvo. Kiam oni detruas kartojn, oni atingas polvon. Vere, vere. Kaj vi povas uzi polvon por krei karton. Yes, sed mi ne volas fari ĝin nun. Mi kreis du da la totema golemo. Tio estas unua. Kaj mi kreis du da la Tuskar totemulo. Kaj estas mojosa. Du da la Drane totem Vino Vilo kaj ĉi tio kaj mi pensas ke tio estas ĉion.
char mi ŝatas totemojn. Kaj en la sekvan filmanton oni povas rigardi nin ludi pli, sed ni devas halti nun. Dankon pro rigardo, spektro. Kaj ĝis nun kontos. Adiaŭ. Adiaŭ.